Basi omwanchwa naboigo omurigeri we TV yaito naboigo radio yaito yabagusi Global Radio lero nigo tole asensemo ya Mugonga nigo gotoka se county ya Kisii on your way from Kisii to Ogembo eligo celebrate ogosira kumugaka omanyaganta na Thomas Ndieki Nyabayo Thomas Ondieki Nyabayo na rero tochikorigereria gochakira amerobelio chengangire gochaka ebintu mbira igabiro gochaka tomuganyerita nyaka paka wika senke yiga tomago chake merobelia senchera ya bene kana bokonya ko stay tuned me abagusi Global Radio nabago ase TV yaito yabagusi Global Radio no tochokoreta mangano CP bunawo nyara ko paka koretwa igekagire buno mugako yo Thomas Ondieki Nyabayo niganyara ko kagosira kubwatakana mone bini biborere bwa corona gose COVID-19 ikona otora igokora toron CP bunago chiko chaka na inde bunago chikoera stay tuned imiabagusi Global Radio nchemuna botambe mumanyite no mwana wabagetutu Fidelis Omingo Mochogen.